Ҫитес вырсарникун автомобиль тата хулари пассажир транспорчӗн ӗҫченӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта тӑрӑшакансене Михаил Игнатьев саламлать. Йышлӑ ҫулсемлӗ пирӗн республикӑшӑн автомобиль транспорчӗ тухӑҫлӑ та кӑлтӑксӑр ӗҫлени уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах эсир ҫӑмӑлах мар хастар тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫак професси ҫыннисем республикӑра пурӑнакансене Чӑваш Енӗн кирек хӑш кӗтесне те ҫитме май туса паратӑр. Сирӗн лайӑх ӗҫӗре пула предприятисемпе организацисем тата ҫынсем кирлӗ таварсене вӑхӑтра илсе тӑраҫҫӗ. Эсир пурнӑҫлакан ӗҫре йывӑрлӑхсем пур. Вӗсен шутӗнче автомобиль паркне ҫӗнетес ыйтусем те, чылай хуҫалӑхри пурлӑхпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру та. Ҫапах та ҫакна пӑхмасӑр эсир пысӑк технологисене ӑнӑҫлӑн ӗҫе кӗртетӗр. Спутник навигацийӗн ГЛОНАСС тытӑмӗпе усӑ курни автомобиль тата хулари пассажир транспорчӗн ӗҫне чӑн вӑхӑт йӗркипе асӑрхаса тӑма май парать. Малашлӑхри тӗллев пассажирсем турттарас ӗҫе, шкул автобусӗсене, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх машинисене, пысӑк калӑпӑшлӑ та хӑрушӑ тата йывӑр грузсем турттаракан транспорт хатӗрӗсене асӑрхаса тӑрассине тивӗҫтерме Чӑваш Республикин регионти информаципе навигаци тытӑмне йӗркелесси. Ҫакӑн валли 2013-2014 ҫулсенче федераци тата республика бюджечӗсенчен, бюджет тулашӗнчи ҫӑлкуҫсенчен 115 миллион яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пассажир транспорчӗпе ҫӳренӗшӗн электронлӑ енчӗкпе е ҫул ҫӳремелли билетпа укҫасӑр татӑлма май пулни ҫул ҫӳреве хӑтлӑрах тума пулӑшрӗ. Паян Шупашкарта электронлӑ транспорт карттисене сутакан тата вӗсене тултарса паракан 47 пункт ӗҫлет. Вӗсен шучӗ малашне тата ӳсмелле. Автотранспорт предприятийӗсен хисеплӗ ӗҫченӗсем тата ветеранӗсем, сире ҫак уяв кунӗнче пӗтӗм чунтан ҫирӗп сывлӑх, мӗнпур ырӑ пуҫарура ӑнӑҫу, телей тата ырлӑх сунатӑп, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламӗнче.